Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Gibi Graciela dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan dan Profesi tingkat 2. Baiklah, di sini saya akan menceritakan bagaimana kebudayaan masyarakat di daerah saya tentang kesehatan. Baiklah, saya akan menceritakan kebudayaan di masyarakat di daerah saya ketika mereka mengalami batuk biasa atau batuk berdahak. Yang pertama yaitu mereka akan menggunakan perasan jeruk nipis dan juga kecap. Caranya yaitu ambil jeruk nipis yang masih utuh, kemudian dibakar. Nah, yang jeruk nipis yang sudah dibakar tadi diperas, kemudian dikasih dengan kecap. Tujuannya dikasih kecap ini tadi agar tidak terlalu terasa asam. Tetapi seperti yang kita ketahui, perasan jeruk nipis ini tidak menyembuhkan, tapi hanya meredahkan saja, meredahkan si batunya ini. Yang kedua yaitu masyarakat di sini menggunakan air kencur dengan cara air kencur itu direbus, kemudian rebusan air kencur tadi diminum. Kencur sendiri terbukti mampu mencegah batu berdahak, sehingga mampu meredakan batu berdahak yang kita alami. Kemudian juga sensasi hangat yang kita dapatkan saat minum akan membuat tubuh kita semakin segar. Kemudian juga masyarakat di sini menggunakan air jahe, sama seperti air kencur tadi. Jahe itu direbus terlebih dahulu, kemudian disajikan. Air jahe juga terbukti dapat menghangatkan tubuh kita sendiri, jadi baik untuk tubuh kita. Nah, yang kedua yaitu masyarakat di sini banyak menggunakan obat tradisional seperti obat tipes. Nah, masyarakat di sini menggunakan obat tipes itu menggunakan cacing yang ada di pelepah pisang. Nah, cacing itu digonseng. Digonseng itu maksudnya digoreng tapi tanpa menggunakan minyak. Kemudian kalau setelah kering udah ditumbuk, dimasukkan ke dalam kapsul, kemudian diminum. Kemudian flu. Masyarakat di sini banyak menggunakan minyak kayu putih dengan cara dihirup agar tidak terasa mampet di hidungnya. Nah, itulah tadi kebudayaan atau kebiasaan di masyarakat di daerah saya tentang kesehatan yang bisa dapat saya ceritakan mengenai kesehatan penyakit batuk, tipes, dan flu. Mungkin hanya itu yang dapat saya ceritakan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.